Kasi baka yung si tailoring lagi din tao na ko ma-afford. And celebration of the 26th Charter Day of Malaybalay. The city government of Malaybalay headed by Ipiti magpaalam mo wala sa Komisyonit nato ang City Mayor sa siyudad sa Malaybalay. Make some noise, City Mayor Warren Papiliaran. Good job, kids. And of course, yes, kabalo ko. Kaganina nakita ninyo guys ang performances from Gomez and of course, Sagit Dalagita. Karong taon na ay duha ka banda before ang atuang mayonnaise band. Unsa man ang gisyagit dira kabalo ko magwapa ko.